A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, dongh wuov mbuo aengx duqv nzuonx daaih. Ih hnoi mbuo gorngv taux ndau wuov, mbuo gaamv yiem wuov jiu tong doic nyei jauv. Weic zuqc mbuo jiu tong doic se meih caux yie, yie caux meih yaac horpc nyei. Mbuo mv maaih haaix nyungc waac, liuz mbuo laanh a'hneiv laanh nyei se benx longx nyei wuov nyungc jiu tong doic nyei jauv. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv oc. Mv baac ih zanc nor, mangc gaax mbuo gorngv taux ndau wuov lai-hnaangx nyei jauv. Mbuo hnangv haaix nor haih goux ganh oc? Maaih buo nyungc za'eix. Ih hnoi mbuo gorngv yietc nyungc. Da'yietv nyungc se mbuo nyanc mbuo ganh zuangx nyei ga'naaiv. Mbuo ganh zuangx nyei lai-hnaangx, mbuo ganh zuangx nyei lai-jaaix, dopc-lai, lai-baatc ndoih, lai-dorngc, lai-mbuov, ba'datc lo haaix, sopc lo haaix, fanh mbouh lo haaix. Maaih ziex nyungc lai-maeng lai-miev mbuo ganh zuangx duqv cuotv oc. Maaih houc yaac haih zuangx duqv. Ziex nyungc dongh mbuo zuangx cuotv daaih nyei ga'naaiv. Mbuo nyei cong, mbuo nyei yienh si, ga'naaiv-ndaang, baeqc citv. Mbuo ganh zuangx nyei ga'naaiv se longx jiex weic zuqc mbuo haaix zanc mbuo yaac goux jienv ninh, mbuo mv zeiz zanc-zanc fuqv ndie. Fuqv liuz ndie mbuo yaac zuov lauh cingx daaih gaeqv, mbuo mv zeiz liemh zeih gaeqv daaih nyanc. Fai mbuo ganh yungz nyei jai, dungz lo haaix, aapv lo haaix, dongh deix yietc zungv naaiv za'gengh longx haic. Mbuo ganh yungz naaic ninh cuotv liuz mv maaih ndie laengc mbuo. Ninh nyei orv yaac kuv yaac gaam. Mbuo ganh yungz nyei ga'naaiv, mbuo ganh zuangx nyei ga'naaiv naaiv, mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv, weic zuqc naaiv za'gengh longx haic. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo haih maaih dongh waac yungz mbuo nyei, buv mbuo nyei sin zaangc nyei ga'naaiv yiem jienv, bun mbuo hietv hnyouv nyei goux mangc mbuo ganh, gauh yaauc mbuo dorh zinh dorh nyaanh mingh maaiz janx nyei. Janx naaic ninh mbuo zoux saeng-eix, ninh mbuo oix maaiz maaic. Ninh mbuo an haaix nyungc yaac duqv, uix haaix nyungc yaac duqv. Ninh mbuo mv gunv gorngv haih laengc zuqc mienh, haih hoic zuqc mienh. Da'faanh yie haih zornc duqv zinh, zornc duqv nyaanh siepv, zornc zinh zornc nyaanh camv, ninh ziouc zoux wuov nyungc. Ninh mv gunv mienh nyei maengc. Liemh ninh ganh nyei maengc zungv kaav deix mv gunv aqv. Weic zuqc ziex nzunc ninh mbuo hnamv jienv zoux daaih maaic, mv baac aav dangh zoux mingh zoux daaih ninh mbuo ganh yaac nyanc deix. Naaiv se hoic zuqc ninh mbuo ganh nyei oc. Hnangv naaic mbuo goux mangc mbuo ganh se jangx jienv mv ndau mbuo nyei biauv-hlen biauv-ndiev, mbuo maaih lai-huingx, mbuo nyei laatc dueiv maaih ba'datc dueiv, maaih mbuo zuangx daaih nyei ga'naaiv, ba'nyaah juotv lo haaix, nietv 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 daaih mbuo ganh zouv nyanc. Naaiv se mv hoic zuqc mbuo ganh, longx jiex nyei oc. Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx deix nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorngx liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mienh muoz muangx mbuo Tin-Hungh nyei waac. Ninh yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Ninh duqv yiem jienv mbuo hnyouv zoux gong. Ninh oix mbuo zoux ei hnangv ninh jauv nor. Yietc sin caux hnyouv fungx bun Ziouv nzengc. Ziouv tengx jienv mbuo ziouc duqv baengh orn. Heuc mbuo maiv dungx ei hnyouv hanc zoux, ei jienv Ging-Sou. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo zuqc maaih daamv, za'gengh gaamv hnangv haaix nor weic haih dengv, weic haih ceix mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo caux mienh nyei jauv weic mbuo mv biaux fai mv zoux ziangx hnangv mv hiuv nor. Ninh gorngv taux mv nyungc daamv se hnangv haaix nor, ih jaax hnoi se gunv zoux gunv zoqc jienv mingh aqv. Weic zuqc wuov maaih deix mienh naaic ninh mbuo buangh liuz sic fai maaih deix haaix nyungc waac liuz nor, ninh mbuo zuqc ziangx hnangv mv hiuv, hnangv mv maaih haaix nyungc sic nor, sekv-sekv nyei yiem, fai yie yiem douc haic mv oix yiem nor, ninh mbuo ganh lorz jauv biaux mi'aqv. Mbuo hnangv haaix nor zoux cingx daaih ceix duqv mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo haih horh norh nyei dongh hnyouv nyei yiem? Naaiv mv baac zuqc bangc mbuo maaih daamv mbuo cingx daaih haih zoux. Hnangv naaic mbuo yie gorngv taux gorngv, mbuo i hmuangv mienh haih gunv zoux gunv zuoqc doic, gunv zoux haiz gunv bungx hnyouv doic naaiv, mbuo oix zuqc bangc mbuo nyei daamv, dongh wuov daamv hlo nyei mv diuc daamv. Mbuo haih gaamv duqv caux mbuo nyei m'sieqv dorn fai mbuo nyei m'jangc dorn haih gorngv zien waac. Nzunc baav mbuo haih gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, yie haiz yie ganh naaic mv maaih haaix nyungc. Yie haiz yie ganh naaic haaix jangx mv maaih nyungc benx. Nzunc baav yie zungv zoux baaic hmien. Nzunc baav yie zoux nyei sic naaic yie ganh zungv haiz nyeiv gorx yie ganh. Yie se mv zeiz haaix nyungc ga'naaiv za'gengh longx haic fai benx kuv mienh. Mv baac mbuo oix zuqc maaih daamv gaamv gorngv, mienh gorngv mbuo, mbuo yaac zuqc gaamv laengz gorngv mienh buatc hnangv nor. Mv baac mbuo naaic nzengc-nzengc gorngv duqv orqc. Se gorngv yietv gorngv nor, maaih dauh ziang naaic haih caux mbuo nzaeng. Se gorngv mbuo gorngv mienh mv muangx, mbuo yaac oix zuqc daux gaux nyei. Liuz ninh mbuo gorngv mbuo gaamv duqv mangc jienv ninh mbuo nyei hmien caux ninh mbuo gorngv gorngv, ih zanc haaix jangx mbuo i hmuangv maaih deix haaix nyungc, haaix jangx mv nangc da'goih nor, mv nangc horpc nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv gunv maaih deix mienh zoux ziangx haaix jangx mv maaih haaix nyungc sic, sekv-sekv nyei bun ninh jiex mi'aqv. Haaix dauh oix zoux nyungc sueih binc meih zoux. Mv baac hnangv nor zoux naaic zoux bun mbuo nyei i hmuangv nyei jauv, ninh gunv zoux ninh gunv zaamv jienv mingh, gunv zoux ninh zoux bun mbuo jaa maiv doic gorngv haaix nyungc. Hnangv naaic se gorngv mbuo yietv mangc liuz mbuo haiz maaih diuc maiv nangc dongh nyungc aqv nor, mbuo zuqc jiez gorn liuc leiz mbuo hmuangv doic. Mbuo haih jiez gorn mbuox mbuo m'sieqv dorn fai mbuox mbuo m'jangc dorn. Mv douc haiz mbuo ganh haiz zaamv zaamv wuov, haaix jangx haiz mv nangc hnamv doic nor, da'faanh ninh mbuo maaih i hmuangv nyei wuic, mbuo mingh caux ninh mbuo koi wuic orqc. Fai mbuo mingh lorz ndo wuov, ninh mbuo tengx caangh laangh nyei mienh fai? Weic zuqc maaih deix yiem mungv fai yiem ganh norm guoqv naaic, ninh mbuo maaih naaiv nyungc gong se tengx i hmuangv mienh caangh laangh. Fai maaih deix mbuo ganh i hmuangv zueiz njiec, za'gengh nanv jienv buoz, oix zuqc gorngv aqv. Maaih haaix nyungc mbuo gorngv zaqc. Gorngv liuz mbuo lomh nzoih tengx jienv daux gaux, lomh nzoih laengz gorngv meih gorngv nyei yie laengz muangx, za'gengh zien sic. Mv zeiz gorngv maaih deix haaix nyungc mbuo lorz jauv biaux, lorz jauv simv nqoi. Hnangv naaic ziex nzunc da'faanh mbuo zoux ziangx hnangv jangx mv maaih haaix nyungc nor, naaiv dorngx mbuo mv maaih hnyouv gaamv duqv zoux, gaamv duqv nanv jienv wuov zien sic. Maaih deix mienh sekv-sekv nyei mv baac gu'nyuoz ninh mbuo ganh i hmuangv mbuo hiuv nyei gorngv haaix jangx wuom zungv njoqc nzengc aqv nor, mv nzang aqv. Mv baac mbuo mv gorngv cuotv, mienh mv hiuv. Mienh mangc ga'nyiec buatc i hmuangv njei mv njiec nyei, ga'laaic zuqc gorngv mv maaih haaix nyungc, mv baac gengh zien maaih nyei. Maaih deix maaih gau zungv siangx mv oix gorngv waac aqv. Mbuo mv dungx i hmuangv yietc laanh yietc norm hmien, mv baac juangc jienv biauv yiem, zoux bun yietc laanh hnamv gorngv, mbuo nyei auv mv yaauc, mbuo nyei nqox yaac mv benx. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv lomh nzoih nanv jienv buoz, lomh nzoih wetv mv benx nyei jauv liuz, lomh nzoih tengx jienv zoux dangh sung mingh. Mbuo mv zeiz zoux nduov mienh hnangv, mbuo oix zuqc gorngv zien waac. Naaiv se oix zuqc longc za'gengh maaih daamv nyei mienh haih gorngv. Mbuo mv dungx la'guaih juangc jienv yiem, mv baac meih mv gunv yie, yie mv gunv meih. Hnangv ndau wuov mienh gorngv taux wuov, mbuo yiem jienv naaiv, mbuo kungx mangc cuotv wuov nyiec, mangc cuotv wuov haav bung, haaix jangx buatc mienh nyei miev gauh nyiemc mbuo nyei miev, buatc mienh nyei dorngx gauh kuh yiem mbuo nyei dorngx, buatc mienh nyei auv gauh ziangh horngh mbuo nyei, buatc mienh nyei nqox gauh maaih banh zeic mbuo nyei. Se gorngv mbuo i hmuangv mv za'gengh zungx jienv daamv gorngv zien waac, gorngv liuz mv zeiz weic nzaeng, gorngv liuz weic mbuo lomh nzoih suonc hnyouv suonc eix nyei, laengz mbuotv yaac laengz zorc mbuo ganh. Hnangv naaic nor mbuo zuqc laanh tengx jienv laanh hnangv haaix nor zoux. Mbuo zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc mbuo nyei noic, longc nzengc mbuo nyei banh zeic, longc nzengc mbuo nyei qaqv, hnangv haaix nor weic haih ceix mbuo nyei i hmuangv nyei jiu tong nyei jauv gunv zoux gunv longx, gunv zoux gunv henv. Yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, jiex mingh juangc jienv doic yiem duqv mbu'ziex ziepc hnyangx, bun mbuo hnamv doic nyei jauv gunv zoux gunv longx, gunv zoux gunv maaih mueix. Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv naaiv yaac mv zeiz gorngv kungx daan mbuo ganh i hmuangv hnangv. Se gorngv mbuo i hmuangv gaamv duqv hnangv nor zoux liuz, mbuo i hmuangv haih dongh hnyouv nyei dorh mbuo nyei gu'nguaaz. Nzunc baav mbuo dingc ziangx leiz gorngv, mv nyungc duqv, mv nyungc mv duqv, mv nyungc oix zuqc hnangv nor zoux, mv nyungc mv zeiz hnangv nor zoux. Nzunc baav mbuo haih caux fu'jueiv aqc duqv zoux, weic zuqc fu'jueiv maaih deix ninh, ninh hnamv nyei jauv caux mbuo mv fih hnangv. Ninh oix nyei jauv aengx ganh nyungc. Yietv hlo deix ninh haih caux mbuo nzaeng, ninh mv kangv muangx mbuo. Maaih deix fu'jueiv haih nauc-nauc nyei hemx domh mienh, gorngv, Yie mv oix, yie nzorng, yie youx nyei die youx nyei maa. Se gorngv mbuo mv maaih daamv gaamv caux fu'jueiv ngaengc nor, mbuo ziang naaic laengz ei ninh sueih binc aqv. Ninh oix haaix nyungc za'gengh ei jienv hnangv nor zoux yaauc aqv. Mv baac mbuo zuqc hnamv gorngv, se gorngv yie laengz ei fu'jueiv nyungc aeqv, Tin-Hungh nyei leiz ni yie bungx guangc aqv fai? Mbuo zuqc dorh daaih nziang, dorh daaih beiv, liuz oix zuqc hiuv duqv gorngv, fu'jueiv nzorng yie, fu'jueiv hemx yie, mv baac da'faanh yie zoux duqv horpc, yie zuqc ei fu'jueiv fai oix zuqc ei Tin-Hungh? Yie zuqc ei Tin-Hungh. Mv gunv fu'jueiv ninh gorngv haaix nyungc zoux haaix nyungc cuotv daaih, horpc deix mv horpc deix, mbuo oix zuqc maaih daamv gaamv caux ninh ngaengc duqv. Mbuo oix zuqc bun ninh hiuv duqv gorngv, Aa die aa maa mv gamh nziex meih, weic zuqc naaiv se benx horpc nyei jauv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei leiz. Naaiv benx ndau wuov fu'jueiv fai mbuo nyei gu'nguaaz oix zuqc ei jienv zoux nyei jauv. Hnangv naaic se gorngv mbuo gaamv duqv caux fu'jueiv ngaengc fai zoux duqv horpc nyei jauv, mv nzunc naaiv mbuo aengx haih mingh caux ga'nyiec nyei a'nziaauc doic, haih caux ninh mbuo gorngv duqv horpc, zoux duqv horpc. Mv gunv mbuo lomh nzoih zoux gong nyei mienh, mbuo yaac haih gaamv duqv gorngv, weic zuqc naaiv se yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih, yiem mbuo za'gengh buangh jiex daaih nyei jauv, fai caux mbuo ganh nyei muoz-doic, mbuo ganh nyei cien-ceqv, mbuo yaac haih caux jienv ninh mbuo horpc zuqc gorngv nyei jauv mbuo za'gengh gaamv duqv zoux. Zoux liuz mbuo yaac za'gengh longx nyei. Mienh muoz-doic, ziex nzunc mbuo gaav laaic zoux gorngv naaiv, mv zuqc bangc, mv zuqc hiuv, yaac mv zuqc haiz. Mv baac gengh zien mbuo zungv oix zuqc hiuv nyei, weic zuqc mbuo mv bangc mbuo nyei hnyouv dongh wuov ngaengc nyei diuc hnyouv nor, aqc duqv zoux. Weic naaiv se gorngv mbuo mv maaih hnyouv, mv maaih naaiv nyungc daamv, ziex nzunc mbuo nyei hmuangv doic mv haih horpc fim dongh eix. Mbuo caux fu'jueiv yaac mv haih dongh diuc hnyouv. Mbuo caux a'nziaauc doic yaac mv haih benx kuv doic. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc mv horpc nyei mbuo mv dungx zoux ziangx hnangv mv maaih nor, mbuo zuqc gorngv zien, gorngv liuz lomh nzoih, laanh nyunc laanh, liuz lomh nzoih laengz zatv ganh liuz zorc jienv mbuo ganh mingh, naaiv se gauh longx jiex. Liuz maaih yietc nyungc dongh mbuo zuqc gaamv duqv zoux se benx ndau wuov kuv sic fai zoux mv dorngc leiz nyei jauv. Mv gunv mbuo zoux nyei gong, mv gunv mbuo buangh nyei ziex nyungc kouv nyei jauv, ziex nzunc mbuo aqc duqv zoux nyei, mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv zoux mbuo nyei Ziouv nor, mbuo haih zoux duqv. Mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc mbuo zuqc gaamv ziepc zuoqv nyei. Mv gunv mbuo buangh mienh mv ziepc zuoqv, mienh mv zingx, mienh mv zaqc, ziex nzunc mbuo zoux nyei jauv mbuo nza'heix zoux bun ndau wuov mienh mv buangv hnyouv, mbuo za'naaic maiv doic zoux. Mv baac gengh zien oix zuqc zoux dongh horpc nyei jauv. Da'faanh haaix nyungc mbuo hnangv haaix nor gorngv liuz, mbuo zuqc hnangv wuov nor zoux. Mbuo qiemx zuqc fai mbuo oix mienh ziepc zuoqv nyei, weic naaiv mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux bun mienh. Zien sic se maaih ziex nyungc, mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv, yie nyei nza'hmien buonc yie haih zoux, mienh nyei nza'hmien buonc Nzunc baav mbuo zuqc caux ninh mbuo gorngv zaqc nyei. Mv gunv zinh nyaanh nyei jauv, zoux gong nyei jauv, ziangh hoc nyei jauv, fai ga'naaiv longc nyei jauv, mbuo hnangv haaix nor haih gaamv duqv goux mbuo ganh weic mv bun mbuo la'guaih cuotv mingh nziaauc fai cuotv mingh la'guaih hienx naaiv hienx wuov dauh hienx wuov dauh nyei? Weic zuqc ih jaax hnoi se haaix nyungc yaac maaih. Mienh nyei auv mbuo yaac mingh nziaauc, fai mbuo mingh nziaauc janx-muangz, fai la'guaih hienx ga'nyiec nyei auv-guaav auv-leih, haaix nyungc mbuo yaac haih zoux. Maaih deix m'sieqv dorn buatc mienh nyei m'jangc dorn mbuo yaac maaih hnyouv hanc. Mbuo za'gengh haih maaih daamv gaamv duqv ngaengc nyei fai? Weic zuqc mbuo lomh nzoih juangc laangz nyei mienh, lomh nzoih juangc gong zoux nyei mienh, juangc jauv yangh nyei mienh, haaix dauh yaac zoux, haaix dauh yaac gorngv mv benx haaix nyungc. Naaiv se benx faix-fiuv sic, benx pou-tong nyei sic. Mv gunv meih mingh horqc dorngh, meih buatc ziex dauh horqc saeng zoux za'gengh mv horpc, mv baac meih ganh gaamv duqv fiou, gaamv duqv goux jienv meih ganh nyei fai? Mv gunv mbuo zoux nyei ziangh hoc maaih mienh haih gorngv doqc mbuo, maaih mienh haih jatv mbuo, gorngv mbuo naaic hngongx haic, gorngv mbuo se benx hnangv loz-hnoi nyei mienh, benx ga'naaiv ngorqv, benx ga'naaiv mbanc. Fai meih naaic hnamv haic meih nyei Ziouv Yesu, meih cingx daaih ndongc naaic nyei hngongx. Mbuo mv pienx mienh, mienh yaac haih gorngv doqc mbuo. Mienh nziaauc mbuo mv nziaauc, mienh yaac haih gorngv doqc mbuo. Ninh mbuo nyanc deix nyaanh hmuangx, oix bun mbuo caux jienv ninh mbuo nyanc. Se gorngv mbuo mv nyanc, ninh mbuo yaac mangc piex mbuo. Hnangv naaic maaih ziex nyungc dongh waac haih baeng mbuo cuotv zien leiz, baeng mbuo cuotv dongh waac mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Naaiv meih ganh maaih daamv ngaengc nyei fai? Se gorngv yietc jauv mienh mingh, yietc zungv gorngv-baeqc nzengc, meih gaamv duqv laengz gorngv yie mv gorngv-baeqc nyei fai? Mbuo nyei a'nziaauc doic haaix dauh yaac daaih dongh joux waac gorngv, zengc mbuo ganh hnangv, mbuo hnangv haaix nor zoux. Nyungc baav da'faanh meih duqv eix zoux diqv dien, meih ziouc haih duqv yietc ndui nyaanh daaih. Mv baac da'faanh meih zoux zingx zoux zaqc, aav dangh mienh yaac nzorng meih, liuz yietc norm meih yaac mv duqv aqv. Mienh zoux hnyouv njuotv, mienh yaac bun mbuo caux jienv ninh mbuo njuotv. Mienh zoux hnyouv pien, mbuo yaac zuqc caux jienv mienh hnyouv pien, mienh cingx daaih a'hneiv. Dongh norm hoc meih ganh oix zuqc maaih daamv souv wuonv yiem Ziouv nyei waac. Mv gunv mbuo nyei sin-hlen nyei mienh hnangv haaix nor zoux, mbuo yaac oix zuqc goux jienv mbuo ganh. Mv gunv mbuo hiuv nyei a'nziaauc doic, maaih dorngx ninh mbuo zoux daaih naaic mv ei Ziouv nyei leiz, mv baac meih ganh ni, meih haih ngaengc nyei fai? Se gorngv mbuo benx sieqv dorn houh saeng, haaix dauh yaac maaih gorngv waac mienh nzengc, ninh mingh haaix ndau yietc doix yietc doix nyei kaux jienv buoz mingh. Meih ganh ni, meih haih gaamv ngaengc caux ninh mbuo mv fih hnangv nyei zoux fai? Fai maaih deix mbuo caux jienv a'nziaauc doic, mbuo mingh maaiz ga'naaiv, maaih ziangh hoc haih bingx jienv nimc janx nyei ga'naaiv duqv nyei, janx mv buatc, mbuo zuov baeqc baeqc duqv daaih. Haaix dauh yaac a'hneiv nyei zoux. Haaix dauh yaac haiz ninh mbuo guai gau, dongh waac ninh mbuo haih zorqv duqv daaih, janx zorqv mv duqv ninh mbuo. Mbuo yaac a'hneiv zoux nyei fai? Fai maaih deix ziangh hoc mbuo mingh gan mienh maaic gong. Ih zanc naaiv da'faanh mv zeiz gong-hnoi nor, nziex mv nangc maaih. Mv baac se gorngv gong-hnoi nor, mbuo lorz jauv daaih, duqv eix ngaih, duqv eix bun ninh zoux duqv zoqc nyei, weic tor mbuo nyei gong-zinh, bun ninh ziex hnoi nyei yaac mv ziangx, mbuo maaih gong zoux, mbuo yaac duqv nyaanh. Fai haaix norm dorngx mbuo mangc daaih mv nangc benx zoux, maaih nyei mv baac mbuo gaeqv taux naaic, mbuo deix hnangv mv buatc nor, simv jiex mi'aqv fai? Fai haaix nyungc dongh mienh nungc liuz mienh la'guaih guangc, mbuo yaac gan jienv ninh mbuo guangc fai? Mbuo maaih daamv mbuo ganh siou nzuonx daaih guangc ninh nyei dorngx nyei fai? Beiv hnangv mbuo nyanc dorngh, nyanc hnaangx, nyanc janx nyei njuov, ninh mbuo maaih zeiv-mbuoqc dapv jienv bun mbuo. Mienh nyanc baac mienh zoi ndor ninh mbuo nyei biouv-gorn, zoi mienh nyei ndeic-zorng. Meih ganh haih gaamv duqv siou nzuonx daaih nyei fai? Fai meih nzengc mienh gorngv, "Aav, mv zuqc zoux duqv ndongc naaic lorqc, nyanc baac daaih guangc jienv naaiv. Dieh hnoi ninh huv mi'aqv. Meih ganh haih siou jienv meih ganh nyei zeiv-mbuoqc nzuonx biauv guangc la'fapv ndui fai gorngc wuov douh nzauc bun mbuo ganh buov guangc meih fai? Maaih deix mienh nyanc liuz dorngh biouv, la'guaih nzipv nzipv daaih faix nyei, nienv nienv daaih fapv jienv wuov biangh gorn fai ndiangx-caax. Meih yaac gan jienv zoux nyei fai? Fai aeqv, meih ganh laengz dapv jienv houh mbuoqc, dapv jienv lui-mbuoqc dorh nzuonx biauv daaih guangc fai? Weic naaiv cingx daaih zuqc zanc-zanc naaic mbuo ganh gorngv, mv maaih mienh nyei ziangh hoc meih hnangv haaix nor? Meih benx haaix nyungc mienh? Mienh mv buatc meih zoux nyei ziangh hoc, meih za'gengh zien meih ganh naaic meih hnangv haaix nor? Jangx jienv oc, mienh mv buatc mbuo, Ziouv ninh mangc mbuo naaic ninh mangc tong longh nzengc. Mv zeiz daan mbuo zoux nyei sic, liemh mbuo hnamv nyei sic Ziouv zungv hiuv nzengc. Mbuo mv gamh nziex mienh, mv gamh nziex hungh jaa, mv gamh nziex wuov gong-ziouv, mv baac mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh ninh maaih leiz dingc i kang nyei zuiz, se yiem mbuo naaiv kang aengx caux lingh wuonh wuov kang. Ziouv benx mbuo nyei Ziouv. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc mangc jienv Ziouv zoux, mv zeiz mangc mienh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx, mv gunv mbuo dorng jienv mienh camv fai mbuo ganh yiem, bun mbuo benx yietc dauh kuv dorn kuv jueiv, zoux daaih bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, mv zeiz zoux daaih bun Ziouv zuqc baaic hmien. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Yietc zungv nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv gunv mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo nyanc nyei, mbuo longc nyei, mbuo zoux nyei, nyungc-nyungc se zoux daaih weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic taaih Ziouv, weic bun mienh ceng Ziouv nyei mengh. Naaiv se mbuo nyei mouz deic. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Ih hnoi mangc daaih ziangh hoc yietc nzengc hnangv nor, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv yaac ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo manc-manc aengx daaih buangh oc. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.